И о спорте. В Аргуне прошёл республиканский турнир по панкратиону, посвящённый памяти Магомеда Эмикадырова. Для участия в соревновании съехались десятки юных спортсменов со всей Чеченской Республики. Спортивное мероприятие посетили исполняющий обязанности мэра столицы Хасмагомед Кадыров, мэр городского округа города Аргун Ильяс Масаев и другие гости. Каждый из спортсменов серьёзно подготовился к турниру, поэтому поединки получились зрелищными. Организовать йина мероприятие ю Мухьаммад Эмин цӀарах, Дала декъала войла иза, хеназа хьалха хелхана волу. ХӀара мероприятие организовать ю аьлча, шортта разные вай республике, районашкара спортсменаш бара желающие, дуккха заявкаш яра вайга хьаелла тӀаккха, кхузахь фондо, хазна санна, доккха накъосталла дина, тоьллачарна дала совгӀаташ даийтина вайна, внимание алсам йина, тӀаккха Аргуна къаьстина, хьалха дуьйна, совет Ӏедал долчу хенахь дуьйна, шортта спортсменаш хилла, шортта спортсменаш кхиийна город ю хӀара, тӀаккха тхуна иштта Мухьаммад Эмин цӀарах кхузахь яр йохкам бу, тӀаккха хӀара условиш кхузахь йина ца хилча, вай паччахьо, Дела реза хилийла цунна, кхузахь вайга я турнир, я соревнование, я меттиг хир бацара, хьалха муха хьолехь дара, хӀинца муха ду вайна, дӀасахьаьжча гуш ду. Награждал победителей Хасмагомед Кадыров. Он же передал денежное вознаграждение от регионального общественного фонда первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Уггар вай паччахьна, Дела реза хуьлда, хӀара условия вайна ярна, къахьега меттиг барна, шу дийнахь буьйсанна шайна условия хьалуш, цу тӀехь къахьоьгуш ду. Цундела иштта призовой месташ республиканский, российский, тӀаккха мировой уровнехь спортсменаш вай бабу, Дала мукъ лахь. Аша дийнахь буьйсанна иштта къахьоьгуш мел ду, вай нохчий дика цӀе йоккху. Тахана толам баккхарна чӀогӀа хазахетта суна, Дала сагӀа дойла церан совгӀаташ. Хаза йохкам бина тхо. Кхо бой йира, кхо а досрочно хьаяьккхира. Первый боехь по баллам досрочно хьаяьккхира. Второй бой удушающий, третий бой удушающий. Нисделира кхай выиграть.